Bini khairokma hamjakma paiflaya. Praise the Lord. Lam sogonor jotono. Hani hayo koplai zorao. Kaito kaham. Fadi. Kodoku ke hablayana. Kodoku ke laibo hablayana. Kodoku ke share khairalayana. Te Bible gana nawoi tiarang layana. Koplai ke kaito ni kokno surang lainani yasak lainani. Tibu koplai ke yapri shalainani bagai. Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaito kaham. Hallelujah. Kaito kaham. Sengzo tunai lama kulok layana. Tiarang layana. Praise the Lord. Hallelujah. Yes. Dakti pasa layana. Dakti tiarang layana. Padi. Lai bahab layana kodo kuke. Seng Habakkuk kulok layana. Kodo kuke lai bahab lainai. Te seng Habakkuk bizab kulok layana. Habakkuk. Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Min khairok ma hamjak marok paiflaya. Kaito kaham. Yes, dakti senglai bahab lainai. Dakti senglai bahab layana faidi. Te lai bahabui Habakkuk bizab sengkulok layana. Habakkuk. Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Praise the Lord. Hallelujah. Kaito kaham. Okay. Okay. Seng jo tono. Prayer kaima passing thang layana. Faidi. Balkeo zorana kaiton thani singya falayana. Afanana belai ke hambai. Nang besuk se kaham. Nang suna kibia nang suna yakaria. Haina hai o zora kaham nang review ka. Nini kogo nang suna koplong klaina ni bagai. Belai tongthogui. O zorana nin thani submit klayo. Te khanai tongnai jo tonono. Nin thani yafarulo. Kaplai jishu ni mumbai ke. Afa nin thani wo. Belai tongthogui. Te yafar sugui. Ro. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham. Bini khairok ma hamjak ma rok paiflaya. Hake tini jeng kaplai ke. Tamong ke kaito ni kok no. Serang lainnya tangi tongo. Tini bo kaito kaplai ke sono furang nai. Tini bo kaito sono kaplai ke yafar nai. Aboni bagino belai tongthogui senggana Bible nawi tiarang layana. Norok nukhana Thimo suijak tamong ke
Bukchaphano Tongthok di. Bukchaphano Tongthok kai tono lob di. Okay. Buksa krekha kun phano. Hai phano Tongthok di na. Hai phano kai tono lob di na. Mada manno. Bela ja tugui thangno. Asal buksa khele, buksa khele kai tono suri mangla. Nogomung sapano kri abahakilang kai tono bai mangla. Okay. Ke phano ano logi sirliya. Ang abahakila kai tono bai mangla. To tonga bahai borok chini bisingo. Na hai kaba buksa phano ang kai tono bai. Okay, nogo mung sapano kri hai phano ang kai tono bai. Borok ke phano logi sirliya no. Hai phano ang kai tono bai. Abahai dan nang. Bahai. Nang bo category wo. Bukchaphano, kun phano kri phano, kebo logiria phano, hai phano ang kai tono bai. O category wo da. Hai kaba. Okay. Buksa kebo logi kri kya. Okay, kun phan se kri kya. Borok euro kai tono tong nani. Reject kai tono ang kri kya. Abahai da. Bo category wo nang. Sak no check lai nai di. Sak no check lai nai. Kun phano kri kya. Hai phano nang kai tono bai. Abo hamsaja. Kebo borok ngono logi phailia support khlailia. Hai phano se nang kai tono lobui tongko. Abo hamsaja. Kerikhe kun phano pocket bo kerikha nogo bo kerikha buksang suka rampra suka shitra suka hai phano se nang kai tor bai nang hamsaja. Hallelujah. Praise the Lord. Reason hungke tango kogno mas halanya ni dang hungke sangsar tamong itong nini nukungo tamo tong kri nang buksa ya da abo kotor kok ya kotor ku kok hungke jespa ngra shiteng o snamjak manai khane kri phanogra shiteng bat snamnai sha logi tongo. Amen. Abo kotor kokko sangsani snamjak manai aniro kri ngai mano. Okay. sangsani snamjak mungsa mani phano kse kri buksang suka. Okay. Borok hanjak nai rok logi re phainai kse kri kya kebo support khlailia nasle jangnai mangse bangsiu. Okay, saja yang nai mangse bangsiu reject khlainai mangse bangsiu ta phadiang abahai hanai mangse bangsiu hai phano tongthok di snamjak rok se no reject khlaio snamjak manai khni se ni langmau krei snamnai sha to tongkhoble snamnai sha to tongkhoble. Praise the Lord. Hallelujah. Snamjak se krei snamnai sha tongnamle. Hallelujah. Praise the Lord. Snamjak rok logi riliang no. Snamjak mani rok nini nukungo nini langmau krikha. Snamnai sha kaito to logi tongkhonable. Wow. Hallelujah. Haken nang bawai nyong nable. Habakkuk chapter 3 verse 17. Habakkuk chapter 3 verse 17. Habakkuk chapter 3 verse 17. Tam sijak to khaisang buphango hakaba khaisang buphang rotom saya phano. Khaisang buphang rotom saya phano. Te angur budugo buthai thaya phano. Olive rock thaya ang phano. Te
panthoro mungsa chamung thaya phano mera nogo mera Bukchaphano tei guai nok musugrok guai nok bisingo musugrok kwrwi phano hai phano ang subrayungni thani tongthoknai. Amen. Praise the Lord. Nung okok sawi de manno. Nung okok sawi de manno. Kokyo bosi. Bebak phasing nai sigi nai di bahike sengsani manei khonei gobang supungui manno. Aboni bagui kolom tei poja poja burung burung khiklailai tonglayo. Tamni bagui bahike sengsani manei khonei don sompoti position akurokno gobang khlainai manno. Aboni bagui kolom tei khiklainai gobangma. Aboni bagui pailayarok gobangma. Aboni bagui pailayarok gobangma. Phiaba nung hingke goso kwrwi kon phano nini khe. Sengsani ajijaknai bo kwrwi kha ajijak bo kwrwi kha borok bo kwrwi kha kebo logi riliya ok buksa abo hai jora phano. Abo hai jora phano nung tongthogui tongui de manno. Khaisang buphang rotom saya phano. Khaisang buphang ros rotom saliya. Angur budugo buthai thaya phano. Angur bohain tos thailia. Olive rock thaya eng phano. Olive bo thailia. Te panthor kuplung mungsa samung goso kwrwi kha Michael tos thailia. Goso kwrwi kha. Mera nogo mera Bukchaphano. Mera Bukchaphano. Mera nogo mera Bukchaphano. Haikaba pun nogo pun Bukchaphano. Pun so kwrwi khe. Te guai nogo musuk ro kwrwi phano. Yang guai nok tongo musuk goso kwrwi kha. Hai phano ang subrayungni thani tongthoknai. Ano morognai sa kaitono tui bokha srangnai. Amen. Kokyo bose. Hai phano. Hai phano tongthoknai. Morognai sa kaitor ani logio tongo bokha srangnai. Yes, abo hayo da nung. Kaito kaham. Tamung khaba ang masa ekhe ma thike o sengsaro. Oro ang hai molbrum tongna bagi phaimani diba. Tamung khaba. Tamung khaba. Mera nogo mera se kwrwi khani. Musuk nogo musuk se kwrwi kha. Moi khotong thai khotong tasa thailiya. Tamung khaba. Goso kwrwi sengsani rang bo kwrwi. Borok bo kwrwi. Ok buksa. Hai bohok buksang suka rampra suka tamung khaba. Ang molbrum ni bagi phaimani yable nung molbrum ni bagi phaimani yable o sengsaro. Srapsa ni bagi sing nable pantui hai hinin sajak nable khumbo bar hai hinin sajak nable age srapsa ni bagi bar phano tangi bar kaito ni mungkusung ni bagi baro. Srapsa ni bagi pantui klai phano tangi klai kaito ni mungkusung ni bagi klayo. Nung bahai no srapsa ni baga sengsaro abose samung kwrwi kebo logi kwrwi mungsa phano kwrwi buksa hai phano nungo srapsa ni baga sengsaro ma phai phano nung tongthok di kaitono tui khapang srang di kaitono tui chini o sengsaro ma saimani kwthang abo sengsarni sompoti kwbangma kherung lainani bagiya. Seng o sengsaro ma achaimani kaitor sungno tu phaimani tangi hinke bini mungkusukni bagui se sini soi soi molbrumni langma sana nangya jat haikaba sompoti ni bagui wanana nangya jat kolonte khiklai samung khlaina nangya jat bohok saya jat thöina nangya jat abo hai langma borok hingke chukna hawase abo molbrumni bagui abono seseng nangkogo. O srapsani
bagay o sungsara phaimao nung rang jaga mera musuk alaida position nung khabrumte nini soije manthai abono je nung keplai thangjak abo se kokungke a soino nung ta kepla jakdi tabuk okbuk sangi mano abo kuna se kotor koya abono tuya se wala jaknaya rang krai no problem chakri krai no problem nok krai no problem okay kebo borok logi dia no problem okay kun phan se krikha no problem but kai do tongkhu a kai to tongai rok ni bagai chukna habo okay mili no chukna ha aborok ni bagai bonto mol bun milang ma aborok ni bagai haleluya tongthok di khapang srang di hai phano ang subrayungni thani tongthok nai ano mrek nai sa kai to no tui bkha srang nai amen hai phano tongthok di nono mrek nai sa kai to no tui tongthok di wow hallelujah praise the Lord kai to ka nang taba asugu jatong nang taba kai to de kok de khlai tong enjoy khlai di ora asuk to tui no khana to tui no o gonda kaisa ni bagai wanai ta tong ni dang o eng office thana ni bagai wanai ta tong ni tamsana hini ta wana di bobi short ni ta kiri di okay enjoy khlai di every moment beba zora enjoy khlai di okay tabun kai ton kok khlai tong na ble wow enjoy khlai di okay khanani khananga te gonda kaisa pore jengna nangma abong gana samung thangnai ble samungni samung gana sanai ble samani samang gana ta wala sakdi okay ora tong tu tu wana jagi ta tong di okay o chini sakhaba bada bari langno o mo sakha khaba bada bari langno bahajang nasido tong khrai se krike sa khrai se krike asu khrai se krike ha thoibo mutri thangya kaham ko thurita thopro bahanya wansukma mutri thangya are nini life o sungsara kai to mani nang bini ko tongthok teng khapang sarang theng abuni bagi sirmani ble nang khe to su tongthok liya okay nang khe khapang su sarang liya nang khe daily wana jago sa khangke ba bada bari no wana jago asuk tongkhangke ba bobishot future ni wana jago thinang ni wana jago okay borok malai khangke ba segi jetlang no wana jago borok khorok suk phakya ba sada sarlang no abo kiri jago okay tamung khanang tangi nengo sungsaro tamung mani klai khanang asuk tongkhe wana jago bkhana kokhe wana jago ha nokha somkhe bo wana jago rang kri hinge bo wana jago tong khangke bo wana jago tamung ma klai khanang tangmani klai kha okay nang tina sungsara kathang saburi jari kaitori jari nang tangai o sungsara kaito nono o sungsara asai re khaboni bagai tongthok di khapang sarang di abuni bagai no or Habakkuk tam sawito okay khaisang bufang ro tom saya phano angor budogo buthai thaya phano olive rock thayang phano te pan thor mungsa samung thaya phano mera nogo mera buksang phano te guai nogro musugro kri phano hai phano ang subraimni thani tongthok nai ano mruk nai sa kai tono tui bkha sarang nai okay to de tong kri doesn't matter kai tor tongo abosek kotorko amen nang kai toro abosek kotorko tongthok di khapang sarang di praise the Lord hallelujah abuni bakino verse 19 kaitor subrayung sani phan bon yakung no musini yathe khai khlayo te tongthai kuchugo kasana phanru rachapung tuithenai sani banta okay bodognang tamung baikhe amen kaitor subrayung se ani phan hani sabaro yes
nâng phan rang nó tăng giặc đi nâng phan zaga nó tăng giặc đi nâng phan borok kebang ma logi tongo abo nó tăng giặc đi okay tini kebang ma borok ni mistake obono borok kebang ma tong kage phan genang hai ma tong jago tini borok kebang ma ni mistake tamo rang kebang ma tong ke phan genang hai ma tong jago tini borok kebang ma ni mistake tamo zaga kebang tong ke sorry zaga kebang tong ke okay bo phan genang hai ma tong jago so nini thani wo rang kebang da nini thani wo zaga kebang da abu bai ke nang phan tang jak di okay abuni bagai tamsa kaitor subrayung sani phan yes kaitor subrayung se ani phan amen nini phan kaitor subrayung se ani phan kaitor subrayung se amen kok ba soi no ta kok soi adi ba ang mai kebang sama bagile asugui to nya tabu nang ma mai kebang sama ni bagile khnawi to nya tabu kaitor kathang torma bagise nang khnawi to kathang kere mane no rang ni kuno value kere kathang kere mane no jaga ni kuno value kere kathang kere mane no jasakpana tam tong kere ab kun tai matter ka sakhlaya nang kathai pai khai ge no kathang se kaitor jare samong sama bagiya mai kebang sama bagiya moi ko thok sama bagiya exercise khaima bagiya nang kathang tini kaitor jare se kaitor no kathang torma bagise nang kathang botomon no kathang to nya ke nang okay kun phanu ya buksa se a bagi ni phan nang rang na tang jak di phan nang jaga na tang jak di nini position ka ha officer post hai ke ba mafia gunda abun bagi nang phan tang jak di borok kebang ma tong logi abun bagi nang phan ganang tang jak di phan nang tini kai tono sang jak di tangi hen ke tam so jaga wo okay subrayung se ani phan okay bo ani yakung no mushini ya the khai khlayo te tongthok tongthai kusugo kasana phanru amen subrayung se chini phan wow hallelujah kaito ofong ko sang zora wo okay sangje kaplai ko no khana lai to mai okay tini sang ai sok basa lai balai khatung khazake haino hai sal ka tal man lai piruka habai de kaito no tawara jak di tam no chanai toro tong je tong mani sadi greida tong thong di kaito no tongibo keribo masaibo masayebo tong thong di kaito no habai re di hallelujah praise the lord takiri din tawara jak di every second no asik sin data khlaisi din borok belai wana jago borok belai kiri jago srapsa tong kheno kiri jago sasung asuk kheno was wana jaka okay sasung srapsa asuk li biang kbai tong khebo bini bobi short bini thinang nei wana janga sa sengo khabo nini wana mani bai makrai teng sapara saya nini wana ma bai samung saya okay kon phanang dani krai dangi hen bale nini muchung tui choli yaw sangsar nang wana mani bai ban nang kri ing phano okay sangsar choli thai choli tong mai kaito nang kathang kaito ni jare sangsar tini sugjara kasawi tongo okay kaito ni jare sangsar sungsa jak diba khasi jak diba sangsar sungsa jak buya khasi jak buya hai phanu kasawi tongo tangai kaito ni phan okay so tini beba kaito ni jare sangsar kasai tongoni kaito ni jare nam kathang kaito ni jare nini thinang okay abanu tini ngora na ya kaito saimano nang kaito tong na ba sabni thinang bo bahai beba kaito ni ya phause hallelujah praise the lord so abuni bagino wana ma yakan tam tong kri
아무로 뜨이 오케이 아무숙 텐션 따나리 오케이 어서 그방만 멘션 클라이자카 아우 ini rabar bagan kering man it's okay nang sakri kering balok suka it's okay okay nok ka ham bunyi kebang man ini kering it's okay bunyi gari tong ini kering bunyi bike tong ini kering bunyi borok baya blogi kebang man tong ini kering it's okay kai do tong nable tong thung di kapang serang di sabu tam sakanono kebo kono koto kebo sazagya da kebo nana nasle jang no kebo mana manam jang no kebo society tora na yadang no parana de tiklanya nai tongka it's okay tong thong di kai do ya phade beba bathara nai bathar jak na nango soi kapalai tong mani bagai bathar jak di no problem tang hin malo sung sa no je obsak no yakar klangma bai bebang pai thang aba haya bosak no pai klangkha soi langlamung soi tong thok mung soi pai azat langma afro starting sinai tang hin ke nang tini kristowo kai toro okay aboni bagai bebak mol brumni bebak kaham abon dini kai to kaham sengkulung lain faidi Psalm number 46 Psalm number 46 Psalm number 46 sengkulung lain cái thôi nó khai sinh đi tòng thay tiếp pan, ok, đi cái gì fruit cho bạn ấy sao, cái này mera cái gì tòng khá, mera nango, nang nangi tongo, cái thôi arrange khai la khai ra, nang ốc book sa mai masa yang tòng khá, cái thôi nugia khai ra, 너너 깨볼러기리야 버럭럭 너너 나슬레르 사고 너너 사자기 한고 아르카이토네 함작 마테 부까방 락다 아멘 너너 버럭 사자기 한고 나슬레르 사고 오케이 카이토 테이버 함자고 너너 rejected piece 제 바시작 카이토니 바기 아브록 테이버 카숙사 nang sengsara jasek bashi jago amo sungno kaham tebo kaitor bai nang kabagi najak nai nang buksang suka nini garang gini borok obab krei nang buksang suka ichoke kaitor supung nai haleluya bo supung nai tamu bonola hamza gediba hamzaku haleluya 뭐 함자고 너너 능세 따와나 작디 와나마 아버 까이도 나로니야 기리마 까이도 나로니야 순드로마 까이도 나로니야 능 와나마 기리마 순드로마니 바이 까이도 나무숭 파노 야 파나무숭 파노 야 파리마 양고 땅 헨게 똥톡 나이 오케이 always 까이도라 아샤오이 카퉁의 똥나이 그레이 파노 아 까이도 똥고 Bukchaphano ani kaitor tongo borok logiria phano kaitor tongo abo haike je khatum khaja ke tongnai ro borok no kaitor supung gire ui manu nang buksa ni bisingo se tebo wana jak ni bisingo tebo kirijak ni bisingo tebo sundro jak ni bisingo se kaitor ko se kerei kaitor no ai borok kaitor koitor tas thaine ke ang kebani logi kerei 어꺼는 능 사위 있다고 함께 테이블 비버더 탕라이는 목상르르 까이터바이 가나르르 성디 오케이 고플롱르르 까이터바이 가나 성디 tema koplong tema buksa tema kesaro bebak zorao kaitoro semdinan oke tabu genang suka ranggenang suka obab kering suka 하이파너스 뭐 까이터로 그리 까이터로 바이 학산농고 베바 그난 그 사리 탕바이 나이 능 북상 수카 하이퍼 테보 까이터로 바이 살로 테보 북상 나이 테보 람프라나이 능 트이 탕바이 나이 꼭 부수였던 북사 응르르 까이터로 바이 테보 가나 응르르 응리 근ang 응르르 까이터로 바이 테보 가나 응리 능 근ang 응르르 까이터로 바이 짜로 근ang 그 사리 탕바이 나이
Buksang kaitor bai chalo tebo buksang nai ram prawi nang kamai thang pai nai. Buksa kaitor bai tebo ganang ganang kaitor bai tebo ganang tebo kaitor tongthok arse phan. Hallelujah. Praise the Lord. Psalm number 46 verse 1. Kaitor engkha chini tongthai te phan. Digi shigi puru chubanai sha. Hage kaitor chubanai kaitor se. Kaitor buksa no supungnai kaitor se. Kaitor ganang khlainai kaitor se. Kaitor buksa no supungnai kaitor se. Kaitor logi tongnai kaitor se. Kaitor phan kaitor se. Amen. Hallelujah. Kaitor tongthai kaitor se. Mini kairok ma hamzak ma pai fly. Aga thaisingo Habakkuk tam saka. Habakkuk chapter 3 verse 17, 18, 19. Kerai guai nogo bo musuk kerikha. Mera nogo mera kerikha. Okay. Angur budoga angur thailia. Kheto kuplong mai kerikha. Hai phano ang tongthok na hini sao. Hai phano ang khatong khajake. Okay. Khapang srangai kaitoro tongnai hini sao. Kaitor lob nai hini sao. Gerai engkha mane no nang kaitor bai chalnaya buya. Kaitor bai ganang di. Ganang engkha mane nang kaitor bai chalnaya buya. Kaitor bai ganang di. Ganang engtheng gerai engtheng. Kaitor bai gerai khorok ni no gerai. Ganang engkha kaitor no yakarkha. Bipor kesar thangbai nai beba. Bigrang kha kaitor bai haksal engkha. Tebo bipor kotor sokpai nai nini. Beba kamai thangbai nai. So tama ganang tama gerai. Tamo tong gerai. Abo badri. Kaitor bai mang tong di. Abo si kokungke. Tamo tong gerai ganang da gerai da. Bigra da buksa da kupulung da. Doesn't matter. Nang kaitor da. Nang kaitor bai da. Kokhe abo se. Buksa abasa kotoria. Buksa no supungi man piru. Supungnai logi tongke. Okay. Ganang. Amo se kotor kogi abo. Tomung no. Merengnai logi keri hingke. Ganang bo bebang kamai thangbai nai. Shikok phainai. Kurma khunti nai. Bahage kema. Nang saina mana galak. Merengnai si keri hingke ba. Merengnai keri ni bagan ni ganang bo serap sakhe nang bahage kamai thangbai nang saisi mansalam galak. Nini ganang bebak kamai thangbai nai serap sa baino. Merengnai keri ni bagai. Nini buksa. Tebo buksa nai. Tangimlo supungnai logi keri ni bagai. Hake buksa zorau bo kaitor. Ganang kebangma. A zorau bo kaitor. Hake se ganang torok nani. Hake se buksa supungjak nani. Bebak zorau no kaitor. Yes, nang tomono kaitor keri. Tarmanin tamo. Danger. Nang kaitor samung nangjagya. Danger. Okay. Kaitor engkha chini tong thai te pan. Digi shigi puru chubanaisha. Wow. Hallelujah. Bo ready chubana bagai. Nini buksa supungna bagai ready. Nini ganang abono protection ri tona bagai kaitor ready. Hallelujah. Praise the Lord. Apuni bagai no ganang engkha ni bo hai kung sungna ta thangdi. Koi neneng di kaitoro. Big rang kha ni bo. Geri kha ni bo. Ha? Neng samung nangjagya tangdi. Kaitoro sak nangya tangdi. Tebo khorok bam di kaitoro. Bo sopong nai. Ganang kha bo mereg nai. Kaitor kerei ganang bo kerei. Kaitor kerei buksa bo buksan tong nai. Aratai sopong jagla. Amen. Hallelujah. Abon bagai elam bagai sajak tongo ganang tebo rojak nai. Bigra je tongmani sekproi najak nai hini sao. Ganang tebo rojak nai. Bigra je tongmani bebak no sekproi najak nai. Aboni mane tamo. O ganang sa bo kaitor bai. O ganang sa bo kaitor no borom robo. O ganang sa bini khorok bomma kaitoro. Aboni bagai a ganang no kaitor tebo ganang khalayo. O bigra sa bo je tongmani abo bai sudu se kaitor no hambai renani sia. Kaitor no borom renani sia. Bo kaitor bai krei. Kaitor no tong thayeng jagya. Kaitor no phaneng jagya. Kaitor no kati mung jagya. Je tongmani abo bebak no krei ngi thangmani binaroni. Tangai bo kaitor krei ni bag. Ganang le kaitor
आंबो काइटर बरन तेबो गोनां खालायनाय तेबो गोबां खालायनाय तेबो सुफुंनाय तेबो आलायदा खालायनाय बेगलाय बेगलाय रय काइटर ब्लेस खालायनाय नों तमुंनो काइटर करि हिंके जे तमने आबो सुदुस कमाय थांबायनाय तांले शिकक गोबां मा शिकक गोबां मा संसाराव खगनानि मांजोबफायो बोथारनानि सकमनानि मांजोबफायो ओके आउनि बाखि दं पायाजात unconditional abo kaitoro simisi संसार के बेबां तामो मादे मानो abo mangsi sai tokba borong nang bai tangai kathaba ni naroni mungsasuk मादे मानो abo ni bagasi kathau ni no kun fan kerei borong nang bai kerei ni no tongo borok tongo borok condition gana kaitor ke condition kerei nang ba condition kerei yo sok paidi tangi hinke kaitor suk hamjak nai kebu kerei nang kaitor hangke aba hake nang ba hamjak iman nai aba hai hamjak mano soi hamjak ma borong no prungna bagai haike ba mungsasu condition gana a hamjak mana hamjak munghinya kaitor simise condition kerike oke mungsapano sanya ui bosona hamjako oke tamo jisuni thino kosok reka oke jisuno botarka jisuno buruka jisuno lazima singsa khlakya tangai जोंनो हामजागौ आमेन kaitor kaham amagi tolao sungpore phagenu goro psalm number 46 verse 2 sungsa slaijagi thangpano eba hathairok ninangoi tejlango khitar jagi thangpano kirigla tamungi tong sungsaro doesn't matter thangbai tong o sungsar klagi thangtong hathairok bebagno klagi thangbai tong kuwagi thangbai tong kaitoron hongke ha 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 ke nang monei tong nang kaitoron hongke ha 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 oke nang tongthok khapang srangi tongai mannai but tomono kaitoro kri hingke ayang yagra phasingo joddo ayang debra phasingo bangla phai klagi thangbai kyapu oke ayang pusu gya sasarara nang ayang khana mangno a ke nang leng prai klai thangnai kengma borok aba hinyongkha thangnayo oke virus khanamang so sokpai ko virus bin no khanamang no bai no virus sokpai ni slai sekang no gai jawis thangpai kya no oke same tini kebangma problem sengsara tongo nini yagra debra gana gini tongo nang kai toro kring ke khanaba banyo lata sai thangnai nang khanaba banyo nang komori thangpai nai but tomon kai toro ke tam khanao gana phan phai sokpai thing problem jasuk phan bipod phai sokpai thing gana o angla kai toro se tong thok nai angla kai toro se khabera nai ani kai toro ani logi tongo problem nang kaplai ngi manya bipod nang kaplai phai manya okay. So aba hake nang khabang srangi tongai mannai problem get out ai bipod get out ang kai toro hallelujah so abuni bagai no bo life nang nang hai kiriwi sundri tongnani life hake ba buksa haipan se sanam naisha ranaisha yapon naisha supung naisha ani logi tongo kai to aba hake da tongnai ne bo ma hai life nang nang bo ba hake tongna musung no sengsaro संसार किरिनाय गोबांमा सुंदरनाय गोबांमा वानानाय गोबांमा साखांकेबो बादा बारिनो नंखांकेबो ओके किरलायजाक बर ओबाबो कतै गोनां दा आं नोंयाबो ओकाबो कतै गोनां दा आं सायाबो ओके सामंगो सुदुसु बर बेलाय सुंदर लायजा बेलाय किरिलायजा आयंदा ओमा सिकिरि पारो ओमा आयंदा सेस मन्द्र करंपु माने बर किरिलाय सुंदरलाय ओके खना ओमा ता सादी तामनो सानाय भविष्य ता सादी ओमा सुंदरमा माने बर खान किरिलाय दंलाय सामंगो किरिलायजा खोनानो तै किरिलायजा स्रापसानि याबलो तै किरिलायजा हाय सुंदर मासाय दंलायो तामुंनाय ओमा सायमालिया तामुंनाय मुकितें दामुंमानि वाना लायजा पुरा सुंदर मासा लायजा नों साबबाय नों सायदो मा नों मालिक बाय नों कायतर बाय नों मालिको करै कायतरो करै हिंकेले एकक नों कायतरो मालिक बाय नों कायतरो नों मालिक बाय ओके आबोनि बागै न आबोनि बागै न सराय सरांनि कायतर को कुप्लंदि आसे कलहकते सानानि थांलिया जों तिनि साउथ त्रिपुरा फाइसिन फाइ दंगो साइमिया करम बुसुक दं साउथ त्रिपुरा हइते खानाय दंनाय र साउथ त्रिपुरा फाइ दंगो मालायनि मुसुंनाय रक मालाय मानो ओके तमुनो
Kebo zora tongo. Yes. Kadong kaza brother. Narok malanya muchungo. Abai korok sasuk tongo laibo. South Tirpura paisingni. Sengayang South Tirpura. Kola chora lai painai. Maira. Area wo. Te paithak zoran tangnai tini. South Tirpura paithak zora. Tomungno. Tongo. Oro laibo khnanai rok ni bisingo. Brother. Okay. Malai lainai. Okay. Chibaire lainai. Nukung kaisa ba. Malai kaiton mungno kusuk lailaiana. Aba herok tongo kangke. Norok kerengdi. Sun pai tongo. South Tirpura paisingo. Kaitor kaham. Mini khairok ma hamzak ma. Pai flaya. Yes. Brother Sumon. Belai kaham. Hallelujah. Yes, brother Amrit. Yes, asung saro chung mungsa jaga wo khaksama kare kaitoni mung simise sijak siu. Yes, kaitoro simise khaksama, kaitoro simise tongthok ma. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, take care botore tong. Ang tong simaliye ani kaitorana hamari khlaimani kogna ang sanai. Toro tongoro. Share khlaidi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaitor kaham. Yes, Bukchaphano chungkri. Sure painai kila fasingo. Okay. Nini nogo. Pandarok arrange klaidi. Kaitoni kok serengi man lainai jat. Abai ke zora sanami panda tiar klaidi. Hake painai. Take apply ke kaitoni kok sengkuplong lainai. Okay. Praise the Lord. Sure painai. Neng sahor di tiar klaidi. Okay. Nini nogo. Pothom lainani. Kaitoni kok no sereng lainani. Oh. Sure painai sen. Okay. Tirupurani jasa zagaw pan thangnai. Painai. Hallelujah. Tula shikar. Yes, Bukchaphano smriti. Nung bahaino tiar klaidi. Tula shikaro. Nini nukungo. Okay, jepro tiarango. Ang by contact klaidi. Sure painai. Nung jedino tiar klayo. Dino no painai. Bukchaphano smriti. Bebak tiar klaimani yagulo. Tiar mane no. Nukungo. Suri lainani. Love lainani. Kaitoni kongno sereng lainani moto. Abo haike. Koroksa korongni. Okay. Tui norok tiar ngitong laidi. Kaya pan kerehan paigangke magnang. Paigangke kaiton kok setubi painai ba. Norok kaiton kok khanai man lainai jat. Aba haike tiar ngitong laidi. Okay. Bukchaphano smriti sure painai nini nogobo. Okay. Tiarang di. Okay. Jepro tiarang sahor di. Brother Sumon. Belai hambai. Subscribe khlaikya. Kotor kok. Tangi hingangke. Kaiton kok khanatang. Aboni bagin subscribe khlaidi. Okay. Tangi mala o channel bini purpose kaiton kok pirjak nani no. So nung. Okay. Always kaiton kok khnadi tordi. Praise the Lord. Taku jiten kaitor kaham. Okay. Sal ketal, nokbar ketal bini jari mano. Amen. Amen. Kaitono chung. Yes. Kaitono chung sungno chari nai problem solve khlai nai. Yes. Taku mosok. Kaito lobjak thang. Okay. Bukchaphano kuparoti. Ani arobo phaidi. Sure phainai. Okay. Sure phainai nin robo. Pradeep Debbarma. Okay. Kemarai thangna tongmani. Pia. Kaitor ano yasagui ano mathangka. Praise the Lord. Takuk telemura phaidi. Sang phai tongo takuk Pradeep telemura phaisingo. 24. Okay. 24 tariko phai tongo. Abo tui shindraiti habai aro je kaise camp tongmani a camp area wo. Okay. So nini area no kalayo telemura ba. So phaidi. Okay. Nang manjak phaida jagawo. Tomuno possible longo ar panda pai hinke nini nogo bosong visit khlainai. Takuk Pradeep Debbarma. Hallelujah. Phaidi. Manjak phaidi jahto nini ganaw sang phai tongmani ba 24 tariko. Okay. Bahake contact khlainai. Norok ani WhatsApp number nadi. Note khlaina di live tongnai ro. Ani WhatsApp number 977451891
79 amo ani WhatsApp number norok contact khlaidi 9774 518979 abani number bujislabli angka sengpidi ang sapirana aka khoroksasuk group tongnai rong bisingo type khlairi ri number okay salka Debbarma ani bagui suri jadi brother exam tongo ani kisa exam hamia tongkha suri mani baile exam hamia do phiaba pori mani baile exam hamu ambagai kai toro ya fardi preparation kaham ke nadi exam sure hamnai suri mani baile exam pass khlairi mania phia pori mani baile exam pass songo amen so abahakeno manjus okay jishuni kesabai ang hamka norok suri mabai kaitor hamri rekha jishuni kesabai aboni bagai hamka amen kaitor lobjathang hambai takuk ang abono muchungui tongo bobo malai lainani haikaba panda khlai lainani okay abahai nongke contact laibi seng kaitoro tebo nokong kaisaba malai lainai kothom lainai kaitor mongo kusuk khlai lainai kaitor hambai tini bo okay bini kok bai phanmanka kaitor lobjathang okay sabni nogo brother santomoni ni nogo takuk pradip okay nang just ano contact laibi haikena nang pandau manjagi mannai okay Proshen Debbarma kaitor chungno tini sal katal langma katal riui hamar ikhlaika hambai kaitor amen amen kaitor lobjathang takuk Proshen Rajesh Jamatia kaitor ni thani bukha berake khaksangma tongthokma manu kaitor ni mung lobjathang amen amen hallelujah okay ani sungsara mungsa kari phano bukuk sebika kaitor ani aro tongphayo amen kaitor lobjathang hallelujah takuk sukram ani subrai Jisuse ano kathangke tono okay ani Jisuse ano kathangke tono aboni bagai ani subrai Jisuna ani zora kaham te zora hamya prubo okay lobby tongnai kaito lobjathang takuk sukram amen kena takuk somburam okay jompui jola area o phaidi nono songnai singi tongo contact khlaidi panda tiar khlaidi nini nokhungo takuk somburam obossoi phainai sure phainai sung phainai okay just contact khlaidi number nawi okay kaito kaham mini hamjakma khairokma paiflaya kaito ni kok nai belai bless sangka bukuk sojita makeno buku risna ani jishu logi tongmani bai bo ano better tebo better ke ya prishiri tono amen hamya mesan kha kaplai simi kaito no hambai tini bo life ni bisingti ke phungmani bagi kaito lobjathang amen hallelujah praise the lord takuk boss halo phainai mairao tini phainai tini phainai do takuk poncho mobile tula dini number type kagina okay ang norong number share khlai tongo takuk poncho laibono live plugri do ang te kaisa mobile bike ani number share khlai tongo takuk poncho so okay ani number share khlaijak kanai di
Mairao brother Omon Suni Nogo Taku Zogodis nung to already waisha Paijak Paidi. Nung sabni live progress at tasingo. Bosan share ni tangka. Okay, ani number korokso suk share clear gana ba. Okay, pan clear na clear. Okay, already number share clear jaka, but norok nugu jatong sai mia. Okay, no kanke ba contact clear sidi. But another shokai piang itong kan. Okay, ngam sunung siteng taya se kolok fasingo thangli ya. Okay, tini am sunung siteng kaito kaham. Ang comment section o live nggak ke comments naik dari problem na norok live stop money pore jese jaga pano kasih comments clear di jara fine rok any video oke harga ang norok no share clear one number ठीक है so kaito kaham bini khairok ma hamzak ma pai flya thank you lord nang apply ke tini bless like ya so apni bagai belai nona hambai ro apa nangsini kibe ya karya no khungni ni se tongplai nei jatse always nangni kok ba ke sono kuplung ke kaplai ke sono toru te ya appreciate lo in thani ya farlo you're enough in our life in Jesus name amen amen okay ke ang sunung siteng kaito kaham norok jara ang sengtini sautir pra phai tongo jara jara malanya muchungai rok jesa kaisa video fano okay comments clear di hake no number share clear wana okay kaito kaham buku Anamika yes kaiters ani langmao tongma bai tongthoku khaksang mano aba kino buku Debbarma okay ang thangmanya fano okay YouTube ni bising di kerengi tongnai amen aba hainang theng kaito lobjak theng okay taku prosen au tini ang kaito no mani belai khaksang man kha kaito lobjak theng praise the Lord kaito sono salbum tu dului tongo amen amen chalo mithun Debbarma Pungkaham yes Pungkaham ani mungke mithun ani sak belai hamya mang angi tongo oito khlaidi mithun nang hamjak se jisuni ke sabai already nang hamjak se amen praise the Lord hallelujah kaito kaham okay kiam sunu siteng tiam se kokolok phasingo thanglia kaito kaham bini khairong ma hamjak ma pai flya